Kartel. Take me back to that thing. I gonna tell you something. You see me? You see if I tell you seh I forgive you, I forgive everything about you. Try don't bring me back inna nothing weh mek mi have flashback fi kill people pickney. Yeah? Don't do that. That is a negative side of music weh mi haffi stand up and be a man and know which part mi fi do, which part mi fi turn, and when mi fi do, and what is right and wrong. That is a time when mi haffi mek a serious decision. Yeah? But you never expect seh it a get physical, though. I don't care whether it was gonna get physical or it did get physical. That was of the past, and let bygones be bygones. Ask mi bout di good things dem weh gwaan a Sting, weh supposed to gwaan a Sting. Don't ask mi bout no mishap in Sting. Why you try to bring di negative side of life up all di while? Unu journalist, unu deal wid bare corruption, you know. Corruption inna unu soup and unu a drink it. Why unu drink something else? So what you seh to Bounty right now as a elder?